Simeira Rúsia ASEAN, Prezidente Vladimir Putin lidera resesaun Estadu, hodi simu Primeiru-Ministru Xanana Gusmão no líder sira husi Sudeste Aziátiku. Rúsia realiza serimónia ofisiál benvindu hodi simu ho ksolok xefe delegasaun sira husi nasaun membru ASEAN 11, inklui Primeiru-Ministru Repúblika Demokrátika Timor-Leste, Kay Rala Xanana Gusmão. Resesaun Estadu ne'ebé lidera husi Prezidente Vladimir Putin marka inísiu husi Simeira Rúsia ASEAN tinan 2026, ne'ebé realiza iha sidade istórika Kazan. Iha nia diskursu solene, Prezidente Vladimir Putin hateten, sidade Kazan mak fatin ne'ebé di'ak liu hodi hatudu diversidade kulturál no espera katak líder ASEAN hotu bele goza duni laran-manas husi povu Rúsia nian. Дамы и господа, дорогие друзья, хотел бы ещё раз от души поприветствовать всех вас в России. Мы встречаемся в Казани, красивом и древнем городе, который олицетворяет культурное и конфессиональное многообразие нашей страны, её уникальное историческое и духовное наследие. И при этом является современным, динамичным и открытым миру мегаполисом. Уверен, вы сами сможете почувствовать искреннее гостеприимство и радушие российского народа, познакомитесь с его богатыми традициями. Наш саммит проходит под знаком 35-летнего юбилея отношений России и Ассоциации государств Юго-Восточной Азии. Собрал лидеров, глав правительств, ведущих политиков и государственных деятелей из всех 11 стран АСЕАН. Представительный состав участников убедительно свидетельствует о взаимном стремлении России и государств Юго-Восточной Азии к укреплению партнёрства, к тому, чтобы вывести его на новый, ещё более продвинутый уровень, всемерно наращивать взаимовыгодные связи и контакты в политике и безопасности, экономике, торговле и инвестициях, культурной и гуманитарной сферах. Исходим из того, что Simeira iha tinan 2026 ne'e iha signifikadu boot tebes, tanba marka mós selebrasaun aniversáriu dala 35 relasaun bilaterál entre Rúsia ho Asosiasaun Nasaun sira Sudeste Aziátiku nian. Prezensa husi líder ASEAN hamutuk nasaun 11, kompostu Brunei Darussalam, Kamboja, Indonézia, Laos, Malázia, Myanmar, Filipinas, Singapura, Tailándia, Vietname no mós Timor-Leste, hatudu ho klaru katak nasaun sira-ne'e iha kompromisu hamutuk hodi dudu kooperasaun ba nivel foun ida ne'ebé aas liu. Kooperasaun ne'e sei foka liu ba polítika no seguransa, ekonomia, komérsiu, investimentu, to'o interkámbiu kulturál ne'ebé sei fó benefísiu ba parte hotu. Simão Ximenes, GMN.